Era tiko mai. Ia. A gole qo. Ia. O, vinaka. Isa. Sa bula sara tiko yani vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara na rogoca na kaci malumalumu e gole tiko yani ena ivatavata qo, ni talanoa kei Doctor T. Kila siga Vakaraubuka tiko qo mai Viti, siga Lotulevu tiko qo i Hawaii. Mama ni 6 tiko mai Viti, da veisivi tiko na 2 na aua, qo sa veimama ni 8 ena bogi ni siga Lotulevu. Vakavinavinaka sara yani vakalevu vei kemuni ena nomuni solia mai na nomuni gauna, moni sema mai ena veitalanoa qo vata kei dua na turaga, o ni kila sara ni vakaitavi tiko ena vanua ni kakaburaki ena noda vanua e Viti. Vuqa sara vei kemuni o ni sa na rogoca na domona ena mona livaliva, ena veigaunisala eso ni vakarorogo ena retio beka, so tale ga vei kemuni o ni sa saravi koya tale ga ena retio yaloyalo, ena vuku ni noda dau sarava tiko na noda dau vakatarogi ira na vulagi era gole yani ena noda vosa sara ga vakaitaukei. Koya gona kina au via taura na gauna oqo meu vakabula kece yani vei kemuni kece sara na vakarogo tiko mai, na gauna oqo meda vakabula sara vua na noda vulagi, vulagi dokai tiko ena yakavi vinaka nikua, o Aliki Bia. Ni bula vinaka. Ia vinaka, ni sa bula vinaka. Au vakabula tale tu ga yani vei ira na sema tiko mai ena porokaramu vinaka oqo. Kau vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni bau soli toka na galala meu mai talanoataka wale tu ga na noqu lakolako se na veika au lako curuma ena noqu bula me yacova tu mai na gauna nikua. Au kila ni kuruseta sara tiko na mona livaliva, na ivolamata se na Facebook, na noqu italanoa au a biuta cake ena noa. Au vakavinavinaka ena vuku ni vatavata ni veiqaravi oqo, ni rawa tu kina e wasei eso na bula vaqo me rawa ni veivakayaloqaqataki tu vei keda na itabagone, sega wale ga vei ira na itabagone, vei ira na itubutubu tale ga dau ni veisusu era tu ena noda vanua, vakakina mai na veivanua tani. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Vakavinavinaka sara tiko vei ira na veiwekani ra sema tiko mai qo, ena veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Taumada, ka bibi, mo ni vakamacalataki kemuni mada. Rawa ni o ni wasea mada vei keimami na vanua o ni cavutu mai kina, na nomuni koro ni vasu, na vanua beka o ni susu kina, kei na so tale beka na itukutuku o ni gadreva me keimami kila me baleti kemuni ena yakavi nikua. Ia, vinaka vakalevu vei keda na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Au na sega ni madua meu vakamacalataki au. Na yacaqu o Aliki Bia. Au gone ni Solomoni Kadinu. Au vola kau bula ga mai Sauyeke, Gau, Lomaiviti. Au vasu i Burerua, Tailevu. Levu ga na gauna au dau tu mai na noqu koro ni vasu, au susu tu ga ena neimami tikotiko ga na gone ni Solomoni i Newtown i Nasinu. Isa, o, vinaka vakalevu sara, naita, na nomu vakamacalataki kemuni, dua na ka bibi na noda vakaraitaka na vanua eda cavutu mai kina, vakauasivi tale ga na vanua ni laki susu kina, sega tale ga ni guileca kina na isema vua na marama tinamuni. Vinaka vakalevu. Au marautaka sara na tiki ni gauna oqo me daru mai veitalanoa ena vuku ni nomuni vakamacalataka tiko na kena kuruseta tiko na veitalanoa ena ivolamata, na nomuni tukutuku, nomuni talanoa. E veilauti sara ga, vuqa sara ga vei ira na veitaratara tiko yani vei kemuni, keitou sa mai wilika tale ga i Hawaii na rogorogo vinaka ni nomuni talanoa. Koya gona kina e gole yani kina na veisureti baleta ni e tarai keimami sara ga, e lelevu vei keimami na veika o ni lako curuma, kau kila ni veika o ni na mai wasea vei keimami nikua, keimami na vakayaloqaqataki tale ga kina. Me vaka ni da donuya tiko qo na gauna ni tauvimate se na COVID-19. Ia, e vuqa vei keda eda sotava tu mai na dredre ni se bera mada ga ni yaco mai na mate levu qo, e. Ia, na veika o ni lako curuma na loma ni 10 na yabaki sa oti, au kila ni na veitarai sara vei keimami. Rawa mada ni o ni vakamacalataka, Aliki, vei keimami na gaunisala ni nomu vuli, na gauna vuli mai kina nomu se cauravou lailai me yacova sara na nomu sa lai vakacavara na vuli ena secondary school. Vinaka, au susu tu ga mai me vaka niu sa tukuna oti ena itikotiko ga mai Newtown mai Nasinu. Levu vei keda na lewe ni vanua e Viti e sega ni ka vou na itikotiko ya. E dau kilai tu na itikotiko ya, era levu kina na gone basilawa. Kau vakavinavinaka vua na Kalou ni rawa ni solia vei au e dua na tubutubu rau veivakasalataki vinaka, ka rawa tu kina niu sega tu ni bau muria na wai ni yavadra eso na cauravou ka gole mai noqu itikotiko. Au a tekivu vuli ga mai na Bishop Kempthorne Primary School mai Newtown mai Nasinu. Kalasi 1 ki na 8 au kalougata niu bau lewena tu na kalasi vata kei Jerry Tuwai, keirau vuli vata mai, keirau susu vata mai se ka lailai me yacova na noqu kalasi 8. Ia, na italanoa ni noqu vuli oti na kalasi 8, au dewa na koronivuli ni veivakarautaki mai Vuli ni Turaga mai Matavatucou, mai QVS ena 2003 ki na 2007. Au a talanoataka wale tiko ga, ni raica tiko qori na talanoa ni noqu a lai cakacaka. Ia, na talanoa ni dredre ni noqu lako curuma na veika vakavuli. Au vakavinavinaka ni au donuya e rua na noqu itubutubu rau dau vosota. Keirau fomu 3, au sa ni drua tiko. Sa dina. Mani tukuna vei keirau na neirau itubutubu ni rawa ga ni dua vei keirau e gole vuli ni tu, e rawa toka ni rawa kina na veika vakailavo, ena dua vei keirau me na vuli ga i Suva. Io, o yau mani au sa lomasoli vei rau noqu itubutubu meu vuli ga i Suva. Qai kalougata e dua noqu momo. A qai lomasoli me bau sauma toka na neirau curucuru ruarua me keirau sa gole sobu ga i Vuli ni Tu, i QVS. Sa dina. Keirau mani gole. Dredre sara toka, drakidrakita na bula i vale, o rau na noqu itubutubu, dina ni rau sa kune ka vinaka toka na gauna oqo. Keirau se donuya mai na nodrau gauna, rau se dau siwa voli ga. Me rawa tu kina ni rau itubu, ni rau iyau me rau kauta toka i koronivuli. Dau levu na gauna keirau dau toka i vale vakaveitacini. E dua na ganei keirau yalewa qase, dua tale na taci keirau gone sara. Dau levu na gauna keirau dau vakaraici rau na neirau itubutubu. Levu na gauna ni draki ca, tau na uca. Rau dau lai siwa me rawa kina na bula vakavuli. Dau tarai keirau vakalevu. Vei au mada ga au dau qai vakasamataka, kevaka e sa rawata ya na noqu itubutubu rau sa siwa me rawa kina na noqu vuli, e sega ni dodonu meu na lesuva tale na itagede ni bula ya. Dau vakayaloqaqataki au tu na veisiga. Keirau lai vuli, Vuli ni Turaga. Dau levu na gauna dau vakayacori na visiting Sunday. Vei ira na gone mai QVS ra na kila vinaka na visiting Sunday oqo. So na gauna rau dau lako yani na neirau itubutubu, era dau kau kakana yani na vo ni tubutubu me ra lai kana vata, rau dau yavadrau tu yani e ligadrau. Ia keirau vakavinavinaka ni sega vakadua ni yali vei rau na veikauwaitaki vakatina vakatama. Rau gole tu mada ga yani me keitou bula italanoa. Keitou dau qai lai dabe toka i baravi mai Nukuvuto. Keitou dau veitalanoa. Dau levu na gauna au kei na tuakaqu keirau sa dau qai ia tale tu na dau caka tiko mai Vuli ni Tu na volitaki pala, ko me dau caka na palawa, me dau vavi. Dau qai a 50 cent tu. Levu na gauna keirau dau caka bisinisi tale tu mai koronivuli. Me rawa ni rau dau lako yani neirau itubutubu ke sega na nodrau vodovodo lesu mai. Keirau dau qai sauma tale tu na nodrau vodovodo lesu mai vale. Ia vatu ya na dredre ni bula lako curuma. Au vakavinavinaka ni sa vakadua ni vakataotaka na yalo ni sasaga. Au kila ni e levu ena noda vanua era lako curuma tu na itagede ni bula ya. Io, e dua na ka e dau yaco vaqo me kua ni vakayalolailaitaki keda. Au sega vakadua ni Guce na noqu itubutubu, na qarava na neirau ka ni vuli. Yacova sara vakadua ni keirau Fomu 7, au bau qai vakavinavinaka ni veivuke tale ga vakalevu na neirau tuberi ena ka ni vuli me yacova sara na neirau Fomu 7, na lotu keirau lewena. Ia na Anglican Church na Archdiocese of Polynesia. A ratu kina bau veivuke me yaco na Fomu 7. Yaco yani na Fomu 7, dina niu pasi vinaka na noqu veitarogi. Au mani tiko mai koronivuli, au mai sereki levu tu i vale. Gole mai dua na cakacaka vaka attachment ina National Archives of Fiji. Lako curuma toka na attachment oya, mani tukuna vua na marama na tinaqu kei na turaga noqu itubutubu na noqu sa ni drua, me sa na vuli mada ga baleta ni rui dredre vakalevu. Qai laivi au toka meu qai vaqara cakacaka. E so na ilavo au sa rawata, au na qai rawa ni veivuke toka yani vei kemudrau. Ia, mani vakayacori toka ya, da kila vinaka ni au tu mai na bula ni curu i bure. Na loma ni lima na yabaki ka vou tu na bula i Suva. Da qai mai bula tu vakacauravou, totolo sara na veimurimuri. Au mani, au biuta tale tu na veiqaravi oya ena National Archives. Au mai veimurimuri tale tu ena noqu itikotiko i Newtown. Tekivu kina meu bilibara. Au bilibara tu i tauni Suva. Gauna vata tale ga ya sa tiko kina na noqu itau. Sa dua tiko kina na luvei keirau. Na noqu ulumatua ko e qase. Keirau mani veitalanoa, dau levu na gauna keirau veitalanoa. Au dau tukuna vei neitou na ni veitavi lalai kece da vakaitavitaki keda kina. Dodonu meda na vinaka. So beka ra tomi benu tu. So beka ra cakacaka lolovira, ra tara vale. Io, keda na sega ni kila na vanua na biuti keda kina na Kalou. Dua na siga au bilibara tu na tauni Suva. Gole mai na dua na teveli ena makete. Au rogoca ni kacivaki tiko na audition na Viti FM ni cake. Au mani vakilai na noqu bara. Au varogo toka, tukuni kevaka iko kila ga ni tu vei iko na talent ni kacikacivaki, mo gole cake mai. Na siga au mani vakilai na noqu bara i ka, na siga ia vica tale na gone mai Newtown, keimami bilibara vata tiko na gauna ya. Era sa cakacaka vinaka tale ga na gauna. Ia na dredre ni bula keimami dau lako curuma. Au gole cake, Waimanu Road, na Viti FM i cake. Au mani laini tu noqu three quarter, fifth floor, singileti veikabausi toka vakalailai. Au laini toka, e lomaqu ga au sa tukuna kina ni na siga ya sa na oti vakadua kina na noqu bilibara. Baleta niu kila niu pasi vinaka tu na noqu fomu 7. Ia dina ni mai vakayacori tu ga e vica na vakawelewele vakalailai, veimurimuri. Ia au kila ni Kalou na gauna sa dolava kina e dua na katuba, na sega tale ni dua na tamata ena sogota rawa. Au mani laini tu. Dua na turaga raici keimami tiko na gole na lai audition. Mani raica koya noqu sulusulu, taroga sara koya vei au, i cauravou, iko gole dina tiko mai na mai vakatarogi ena kacikacivaki se vanua cala iko tiko kina? Au mani tukuna au gole tiko mai mo mai vakatovolea mada kevaka au rawa. Au na marautaka vakalevu. Mani tukuna koya meu laini, mani noqu gauna meu sa curu yani kina i loma. Au dabe sara i loma. Au qai, au sega ni vakamacalataka tiko vua na ivolamata na noqu vakatarogi taucoko ena audition ya. Dabe yani, au vakavinavinaka ni tarogi au o Malavei Samasama. E dua na turaga ka vukea tale ga vakalevu na noqu bula, kau vakavinavinaka. Dina ni sa mai kacivi na nona bula. Ia na veika e vakavulica na noqu bula ena gauna ni cakacaka, e vakavuna tu meu tu mai me yacova na gauna. Oti mani au vakatarogi, taroga o koya vei au, na cava na vuna iko via mai cakava kina na cakacaka oqo? Au mani, au sauma lesu vei koya. Au tukuna noqu lako mai qo, au biuta tu yani na noqu bara i tauni, au gole mai qo mai vakatarogi. au sa oca sara ga na biliga na noqu ba. Au kila ni dina, au maka vinaka na noqu fomu vitu. Au kila ni rawa ni rawata na audition qo. Ratou mani vakatarogi au, oti au gole mai tuba. Muri au mai o Vijay Narayan i tuba. Mani tarogi au o koya. E Aleki, au sini via kila na nomu background se cava, qai tukuna o Vijay Narayan. Kevaka iko via lewena na noqu newsroom, au qai tukuna vakadodonu vei koya. Isa, o yau sega tu na noqu certificate, sega ni dua noqu degree, sega ni dua mada ga noqu diploma ena vuku ni volavola vakavalagi. Au qai tukuna vua, io, na koronivuli au vuli mai kina, au kila niu rawata ena maka vinaka. Au sa vakavulici vinaka tale tu ga mai meu lako curuma na itagede ni bula cava ga au sotava ena vuravura. Oti ya mai tukuna o koya vei au, Moniti qai gole mai. Qai Moniti ya, rau qai kidacala na noqu veitinani na sulu ni bara ko dau daramaki tu mai liu. Au sa dara noqu sote, noqu sulu vata. Na matai ni siga au cavuka lawa kina noqu cakacaka. Me yacova tu mai na gauna. Au curu ena matai ni siga ena loma ni newsroom mai na Viti FM. Au raica ni ra, ko vaka degree, ko vaka diploma, ko vaka ivola. Au sini yalolailai vakadua. Dau veiyakavi kece. Au solia, au tukuna vei Vijay Narayan. Kerea ni solia ga vei au na vula meu vuli kina, ke sega, qai rawa ni tiko vei koya na dodonu meu lesu tale i vale se cava. Ia na ono na vula ya, veigauna kece ni ra volavola vavalagi, me ra dau lai wili news va na retio. Sega ni vakadua ni dau kila ni veiyakavi au dau collectaka na nodra script kece ra dau vola vavalagi. Au dau kauta i vale. Au sa dau qai lai vakawilika meu raica nodra iwalewale ni volavola. Vakauasivi o Mr Vijay Narayan. Au cakava toka ya loma ni tolu na vula. Loma ni tolu na vula au sa dau qai lako i vale. Au lai vakawilika tu na nodra iwalewale ni volavola kei na veika era dau vakadewataka ratou na vakadewa vakaviti. Kau vakavinavinaka niu gole yani, au vuli sara vakalevu vei Toka Sarainima, Watisoni Butabua, Dreu Vukailagi. O ira era tu ena walesi ena gauna ya ka ra veivuke sara vakalevu ena noqu vuli. Ni oti e va na vula na noqu curu yani, sega ni dua na kila ka e tu vei au. Au sa vaka au vakila ni tiko vei au na taledi ni vanua donu au curuma. Au gole na lako ni cakacaka. Dua na siga e dua vei iratou na tabana ni qito qai sini gole mai me mai cakacaka. Qai vaqiriti iratou tale na tiko ena tabana oya, sini dua e sini dua ni gole mai ni cakacaka. Mani tarogi au sara mai o Vijay Narayan. E Aliki, ko rawa ni siga nikua mo bau kava toka mada ga ena tabana ni qito? Mai yaloqu taucoko au sa tukuna sara ga ni vei koya ni io, au sa vakarautaki au tu. Me tekivu mai na siga. Au sega tale ni rai muri. Dua na ka au biuta e lomaqu na gauna au tekivu kina. Ni se mani vakacava na lolovira ni bula tu kina. Se cava na itagede ni bula au lako curuma. E so beka era na tukuna ni o sini rawa. Ia na ka kece e vakatau tu e yalomu mai loma. Ia na sara ga. Matai ni siga au sa cakacaka, sa tekivu meu vakadeitaki kina. Meu sa tekivu cakacaka. Au sega tale ni rai muri. Oti beka ga e dua na yabaki, au sa lesi tale meu Viti FM news editor ena ka vakaviti. Sa dina. Sa na, vei keda na sema tiko mai, ya na gone gole toka mai na Bilibara, lako mai na tikotiko mai Newtown, Nasinu. Gone ni Solomoni. Cakacaka tu mai me yacova na gauna. Oti beka e va na yabaki na noqu tu na Viti FM. Au lade sara meu tekivu kacikacivaki na qito. Au sini vulica. Au gole tu ga vata kei ira na dau lai kacikacivaki na qito. Gauna sini dua sa sini lako kina, au tovolea mai, meu tovolea tu mada. Au vakavinavinaka niu yacova tu mai na gauna oqo. Au bau kila ni, bau rawa toka na kila ni au dua e dau kacikacivaki na qito ena noda vanua. na qito rakavi, vaka tale ga kina na qito soka. Oti au gole i FBC. Noqu gole i FBC, ratou qai lai tukuna meu multimedia journalist. Au gole, au lai multimedia journalist, au qai vakataroga se cava vakacava na multimedia journalist. Baleta na gauna qo se tu ga mai na retio mai cake, mai na Viti FM. Qai lako mai na FBC, sa tiko kina na TV kei na wailesi sa ruarua. Au qai tukuna vei iratou ni au sega vakadua ni kila dua na ka me baleta na itaba. Se na volavola mo vakamuria na itaba, na TV news, e. Oti au mani, au kerea vei iratou mo ratou vakavulici au mada ga. Kau vakavinavinaka ni gauna au tekivu kina, era sega vakadua, au sega tale ga ni tukuna vakadua vei ira ni au sega ni vakasitivikiti, vakadigiri se vakadiploma. Au cakacaka luataki au tu ga. Ia, o ira kece ra nanuma tiko ni au tale ga au tautauvata kei ira. Au vakadigiri tale ga mai. Baleta na levu ni kila ka vakavolavola au sa kila rawa toka yani. Na noqu vatu ena yabaki, ia, e vu toka ga mai ya na levu ni noqu wilivola. Au sa dau wilivola vakalevu. Vukei au toka yani. Au dau qai kurabui ni o ira ko ra dau gole na university mai na FNU, ko ra dau vakaivola yani. Era dau qai lai tarogi au tale tiko. Ia. Au mani, au dau veivakavulici vei ira. Ia sega vakadua ni dau wasea vei ira ni ko e veivakavulici tiko vei ira, e biuta sara tu ga mai nona bara mai tauni. Cakacaka tu mai me yacova mai na gauna ya. Oti ya, au mani, au gole sara meu dua vei ira na senior multimedia journalist i FBC. Me yacova tu mai na gauna nikua. Au a tadra tu ga, rau dau siwa voli tu ga noqu itubutubu. Au wawa voki tu ga i Newtown. Au sega vakadua ni tadra ni dua na gauna na lako Prime Minister na veiyasai vuravura. Sa. Tawa vale. Sa. Nodrau cakacaka vakaukauwa na noqu itubutubu na imatai ni gauna vodo waqavuka kina. Sa. Au a tukuna tiko yani ya, niu sega vakadua ni tadra ni gone wavoki tu ga ni Newtown, dau siwa rau na noqu itubutubu. O ira tale ga na tubuqu era gole mai, era teitei tu ga vaka na kai China, era musu dou. Io, au e dua vei ira. Au gole sara vata kei Prime Minister na veiyasai vuravura, au bau kalougata ni soli tu vei au na galala meu tabaka mai na veika e tukuna meu kaburaka lesu tale mai Viti. Na imatai ni gauna au vodo waqavuka kina, au raica lesu na noqu bula. Au kila ni sa dua tani ga na veilaveti ni Turaga. Dina sara ga. Emeni. Au dina ni dredre na bula au lako curu mai, au vakavinavinaka ni rau sega vakadua ni gucia na noqu itubutubu. Rau tokoni au voli tu ga, rau kila niu na yacova dua na vanua vinaka. Au vakavinavinaka me yacova tu mai na gauna oqo, sa voleka tu ni 10 na yabaki na noqu veiqaravi. Keimami gole i Tuvalu, lai vosa Prime Minister i Tuvalu. Au vakavinavinaka ni gone dau bili bara oqo, na gauna era sa tarogi kina na veiminista mai Australia, New Zealand. Era bau laveliga na va bachelor, na va degree. Gone bili bara oqo bau laveliga tale toka ga na gone vakatataro. Me bau dua toka na nona taro vei ira na veiminista mai vanua tani. Ia, me yacova tu mai na gauna nikua. Au sa mai vakacegu toka ena cakacaka vakadaunikaburaki kei na vakau itukutuku. Au sa goleva oqo na va na yabaki sa oti, au kila ni tiko vei au na taledi meu vagataka na noqu italanoa kei na vosa e tiko vei au. Meu vagataka, au kila niu rawa ni dua na italatala. Au sa vakarau goleva tu oqo meu vuli talatala ena loma ni va na yabaki. Se na vanua cava, se na ilakolako cava ena kauti au kina na Kalou oqo, au sa tu vakarau meu na vakayacora na nona cakacaka. E sega ni ka vou vei au, e matau vei au ena bula au lako curuma. Kau vakavinavinaka ni noqu bula cake mai. Sega wale ga ni rau noqu tubutubu, na vanua au vasu kina mai Bureroti Levu, era veitokoni sara vakalevu ena noqu tuberi. Dau tauri au tale tu ga na ibole mai na noqu koro ni vasu mai Bureroti Levu. Na keitou kakana na vatu katakata, neitou isalusalo na mate. Isa. Au vakavinavinaka tale ga ke ra sema tiko mai na lewe ni tikotiko mai Newtown mai Nasinu. Qo e dua na itikotiko dau mosi vei au. Au wilika tu ga mai noqu koro. Vei keimami kece na Tui Ka, sega na neimami koro, ia keimami wilika tu ga na tikotiko mai Newtown me neimami koro. E voleka sara tu vei keimami. Era bau veivuke tale tu ga ena kena tuberi na noqu bula. Tokoni tu na veitagi eda kece ni bula eda tu kina. Sa totoka, totoka vakaoti. Aliki, na nomu veiwasei mai nikua. E tarai keimami sara ga, vuqa na wekada era vakarogo tiko mai qo, rauta tiko ni 271 era vakarogo sara tiko ga mai na tiki ni gauna oqo. Vakavinavinaka sara tiko ga ni vei kemuni na vakarogo tiko mai. Vinaka vakalevu Aliki na veivakayaloqaqataki o ni wasea tiko mai, e? Me vaka ni o ni cavuti Newtown tiko mai, na nomuni sema vata kei Jerry Tuwai. Sa mai vakarogoi i Viti tu ena tiki ni gauna nikua. Vaka tale ga kina o kemuni na nomuni ki vakaitavi, na nomuni gole vata tu kei na turaga Prime Minister ena vanua kece o ni gole kina veiyasai vuravura. Dua dina na itavi levu, ia na vanua drau susu mai kina, drau sega ni guilecava naita, e. Dua tale ga na gone vuli keirau a vuli vata mai Nabua, e tiko qo mai Amerika, o Emma Rasari. Vuli tale ga o koya mai Bishop Kempthorne, keirau a vuli vata e Nabua. Dua na ka noqu dau taleitaka na raica na gone yalewa oqo, na yalo e tiko vua. E sega vakadua ni suka i muri. Na gauna oqo sa, au rawa ni kaya beka sa e susu mai Newtown, vuli mai Bishop Kempthorne, qo sa vola ka bula tu qo e Amerika. Eda qai raica ya na sasaga, na vanua eda dau susu mai kina. Ia vuqa vei keda eda sega ni guilecava na vanua eda susu mai kina. Vinaka vakalevu naita. Au vinakata ga meu tarogi kemuni e vica na taro era gole tiko mai qo. E so ra vinakata ga mera kila se vica mada na yabaki ena nomu bilibara tu. Kei na cava mada e lako tu ena nomu vakasama, ena nomu a vuli mai vuli ni tu, ka sa mai veisau na kosi, ka sa laki tini ena nomu laki bilibara. Me yacova sara na nomu laki taro cakacaka. Na loma ni yabaki ya, e vica na yabaki, kei na cava e lako tu ena nomu vakasama, ena nomu vakayacora tiko na itavi ya. Vinaka, me vaka niu a sa tukuna oti, au a vuli tu mai vuli ni tu. Me vaka ni da tu mai vaya, dina ni da tamata qavokavoka vinaka beka, da rawata vinaka na kena maka. Ia, ni da gole mai Suva, na lima na yabaki da tu mai kina, vaka e ka vou kece na ka kece. Eda vakataratara na veitagi eda ni bula. E bula e vakavuna tu na dua na veimurimuri levu au lai vakayacora tu. Mani kunei ko a vakayacora tu na tikina, mani kunei so na cakacaka. National Archives of Fiji, mani biu tale ena vuku ni mateni na gunu na veimurimuri. Voleka ni dua taucoko na yabaki na noqu bilibara tu. Kevaka au kila ni vanua ga e biuti keda kina na Kalou, dau vakatokai tu ni vanua ena vakarautaki iko kina o koya. O cei e kila ni na siga au bilibara toka kina, au na gole mai na yasa ni teveli qo, rogo tiko kina o Alesi, meu rogoca ni vakayacori tiko na audition e Viti FM na siga. Au kila ni ka kece e yaco e tuvatuva ni Kalou. Se mani tu na noda ituvatuva, eda na via vuniwai beka, eda na via loya, eda na via qasenivuli. Io, qori na veika eda na tuvana. Baleta na iotioti ni vosa se na iotioti ni vakatulewa e nona na Kalou. E kila o koya na ka e rauti iko vakavinaka. Au vakabauta ni gauna loma ni dua na yabaki au bilibara tiko kina. Sega wale ga ni o yau, au bilibara toka tale tu ga ni levu tu vei keimami na gone mai Newtown na gauna ya. Keimami bilibara levu ra boro vava toka i tauni. mani salamuri toka kina veimurimuria. A cava na gauna mo lai gole kina na audition na Viti FM? Isa. Dua tale na taro e gole tiko mai qo, na nomu tiko maliwai ira na dau boro vava, se nomu maliwai ira tiko ira na dau bilibara. E bau so na gauna o ni sotavi ira beka, e so beka vei ira na nomuni itokani o ni a vuli vata mai Matavatucou? Levu na gauna au sotavi ira. Ia, me vaka ni da tu loma ni tauni Suva. Tu vata na kena ivukivuki me da vunitaki keda mai kina vei ira na noda icaba, baleta ni da madua tu ena cakacaka eda cakava. Ia, na veika kece au vakayacora, au kila ni e solia tale ga vei au e dua na vuli levu. Baleta ni se mani vakacava na vanua iko tiko kina, sega ni dodonu mo maduataka na cakacaka iko cakava. Se mani iko tu mai vako, se taravale, se iko dausiwa. Na veika kece qori, qori na taledi e solia vei iko na Kalou. Ia, au kila ni na vanua eda na tekivu kina, o koya e vakarautaki keda ena dua na veika e vinaka sara sa tiko mai. Sa dua na ka e lauti au, naita, na nomu sa laki curu yani ena, vei iratou na Viti FM. Isa, au kila ni ra na vakarorogo tiko beka mai qo ratou na vuvale nei Mala Veisamasama, Toka Sarainima, vica beka o ni sa cavuta ya, na nodra solia na yalodra, na nodra veitokoni vei kemuni naita ena vuku ni nomu curu yani ena vuku ni cakacaka. E tarai au vakalevu na yalo e curumi kemuni mo ni laki kauta mai na veika era biuta laivi ena vuku ni veika era vola ka kauta i vale mo laki wilika. Mani vakasamataka tale ga na nomu laki wiliwili tiko. Au kila ni sa tiko na marama watimuni vata kei na luvemuni. Cava mada eso na veitalanoa e yaco tiko beka na nomu loma ni vale ena vuku ni nomu sa kauta yani na tiki ni veva ya mo laki wiliwili tiko i vale? Dua na ka e tarai au vakalevu. Rawa ni wasea mada dua na nomuni rai ena tikina ya, ena nomudrau veiwasei kei na veitokoni gole mai vei na marama watimuni? Io, na marama na watiqu e dua e dau tokoni au sara vakalevu. Na vuku ni veika au vakayacora. Levu na gauna keirau sotava na dredre. Sega vakadua ni dau guici o koya na vakayaloqaqataki au. Levu na gauna au muria eso na gaunisala sega ni dodonu me muria. Sega ni rawa ni yali rawa na yalo vakatina se na yalo vaka e dua na marama tina. Na kena vakadodonutaki na gaunisala au muria, tukuna o koya vei au na ka dodonu. Ia, na gauna au tekivu kina cakacaka, au dau gole yani vale, au kauta yani na veika era dau vola. Au dau lai vakawilika, dau tukuna toka o koya vei au, e Aliki, iko na rawata dina na cakacaka qori, baleta ni levu na gauna keirau dau lai raica vata na veika era dau vola. Eso ko era tiko vinaka sara na nodra vuli. Au qai dau tukuna vua, na Kalou e biuti keda, biuti au mai vua na cakacaka qo, sega ni veidigitaki vakaveitalia. E digitaka koya na tamata ena vanua donu e dodonu me tiko kina. Au mani cakava toka ya voleka ni vica na vula. Au dau lai practice tiko i vale. So mada ga na gauna au, na ka ga era vola, au dau mai saga tale meu vola vakai au. Au sa dau qai kila kina na pattern ni volavola, e. So na gauna na kena vakayagataki na vei grammar se na veiyatuvosa. Vanua au sa dau qai vuli toka kina, ia. Dau qai veivuke vakalevu i vale ni cakacaka, au dau qai waraka me, so na gauna dau waraka me ra dau suka. Au qai sega ni dau via maduataka. Au dau qai maduataka ni me ra dau rai tiko meu search va na Google. Au dau qai waraka me ra suka. Au sa dau qai search tiko va na Google. Sa levu na gauna na essay writing, na short story writing, koya au sa dau qai, newspaper, print writing, TV news writing, radio report writing. Koya au sa dau qai tovolea meu search-taka tu va na social media na veimataqali volavola vaka oya. Io, a dau veivuke sara vakalevu ya. Sa totoka, totoka vakaoti, Aliki, na yalo e tiko vei kemuni, e? Sega ni tiko vei kemuni na yalo ni suka i muri. Au taleitaka tale ga na nomu sega ni via vakaraitaka vei ira na nomu itokani vakacakacaka ni vaka o ni tukuna tiko mai, sega vei kemuni na sitivikiti, sega vei kemuni na diploma, sega vei kemuni na degree. Ia na yalo e tiko vei kemuni, e sega sara ga ni lako mai vei kemuni na yalo lailai, ka na veika kece ga e gole mai, vaka o ni ciqoma, o ni tukuna e rawa. Ni tukuna tiko ga, au na cakava oqo, au na rawata. Sa dina. Sa vinaka vakalevu Valiki na veivakayaloqaqataki. Vuqa vei ira na vakarorogo tiko mai qo, dua na ka na nodra taleitaka, ra marautaka. Dua tale ga qo e taroga tiko mai na nomu a tiko mai na BTFM, kei na nomu qai gole mai vei iratou na FBC News. E so tale na ka na yacana beka vakaperitania na professional development, se na vuli, eratou vakarautaka vei kemuni me rawa ni tomana na veika o ni sa vulica tiko ena nomuni vakayagataka tiko na Google, se na so tale beka na vuli eratou dolava vei kemuni? Io, au gole mai na FBC, levu sara na workshop au lako curuma. Kau vakavinavinaka. FBC mada ga. Levu sara na vosi mada ga na kena vakavulici na itaba. Dua na cauravou ni Kadavu, keirau veivolekati sara FBC, o Jone Tumuse. Sa dau qai tauri au koya, tauri au tiko o koya ena veisiga ena vu ni kena vakavulici na veitaba. Dau so na gauna au kila ni sa dau via vosa cata kei au se robaki au na levu ni noqu taro. Baleta ni au sega sara tu ga ni kila na dua na ka me baleta na itaba. Au sa gole yani vei iratou. Au qai vakavinavinaka vei ira tale ga na turaga, marama ra veiqaravi tu ena vanua ni kakaburaki na valeniwalesi. Mai FBC, o Nimilote Naisoro Tabua, Apakuki Waqa, ra veivakavulici tu na kena vakayagataki na vosa vakaviti. Au dau raici ira cake tu na gauna ni nodra veiqaravi, vakakina vei Apenisa Rakanace. Ena vuku tale ga ni kena sagai me laveti na itagede ni kena kaburaki na qito. Au vakabauta niu vakavinavinaka sara vakalevu vei Satish Narayan kei Graham Eden. Dau levu na gauna au gole tu vata kei rau. Na vuku ni kakaburaki na qito. Au vuli sara kina vakalevu. So na gauna ni rau sa dau sega ni gole mai vaqo, sa bau rawa toka vei au meu gole toka yani, meu lai butu toka na loma ni nodrau vava ya, meu kaburaka tale toka ga na qito. Ia, na kena kacivaki na qito vakaviti, o Aprosa Tuqovu, qo e dua au dau rogoca vakalevu se dau tu mai koronivuli. Ni gole tu na sotasota ni rakavi 15. Oti ya da dau qai tu mai koronivuli, mai vuli ni tu, da kaba toka ena vunibaka e Nukuvutu. Se da dau qai vakadadamuri tu na nona dau kakaburaki na qito se na veirara cava ga e Viti tiko kina. Isa, totoka, totoka. Isa, vica sara ga na yaca lelevu era kilai levu ena buturara ni kacikacivaki o ni cavuta tiko qo, e sa vakilai na rogorogo vinaka ni nomuni kacikacivaki, na nomuni vakaitavi, vakauasivi ena vosa vakaviti. Dua na ka qo au taleitaka sara ga vakalevu naita, me baleta nomuni vakamacalataki Aprosa Tuqovu, Penisa Rakanace, o Nimi, o Apakuki Waqa, da kila tu na yacadra kece na turaga o ni cavuta mai qo. Era madila ena vakaitavi ena buturara ni kacikacivaki kei na vosa vakaviti. Cava mada naita na nomu ivakasala beka, se na cava beka na nomuni rai ena bibi ni kena maroroi ka vakayagataki vakawasoma na noda vosa? Au kila ni e tukuna tale ga ni kevaka o vinaka na vosa o taukena, o vakayagataka, o na qai vinaka ena vosa tale eso. Sega ni rawa ni o malumalumu ena nomu vosa vakaviti qo, nanuma me lai vinaka na nomu vosa vakaperitania. E mate mada ni ka e bibi, e tukuna tale ga na iVola Tabu, mo kilai iko mada ga i liu. Au kila ni na gauna au tubu cake mai kina, qo e levu ra dau kidroataka, au kila ni vei ira tale ga na sema tiko mai. Levu ra dau kidacalataka niu gone ni Solomoni. Na noqu vosataka na vosa vakaviti e karua toka ga ni dua na gone, gone ni Viti, e sucu i Viti, e dra kai Viti botoboto sara ga. Ia au kila ni gusu ni vosa toka qo e gole toka mai na yasana vua na marama na tinaqu. Au kila ni Era dau madila toka na vosa o ira na kai Waimaro. Au kila ni wai ni sucu ya e drodro kaukauwa sara tiko. Bau rawa toka kina niu vosataka na kena vosa. Me yacova mada ga na gauna au mai tiko kina FBC TV. E yaco na gauna vakadewataki kina na itukutuku vakaviti. Au check-taka tale tiko na itukutuku vakaviti e dau vakadewataki me donu na kena lako na news, na kena kaburaki na Radio Fiji One, vakakina na Bula FM. Ia, au sega ni yalolailai, ko gona ya dau levu na gauna, au vakavinavinaka vei ira na veituraga bale, vei ira na veimarama bale ena noda vanua, ena yasana 14 na noda vanua. Na veituraga ni mataqali, ira na veituraga ni yavusa, au vakataura na gauna oqo meu gusudra, gusu keimami na kai Solomoni, na kai Vanuatu, keimami mai tu i Viti, ni ra bau veiciqomi tu me keimami mai tu ena nodra vanua, keimami vulica na nodra vosa, me keimami bau mai wili tale tu ga me keimami kai vanua oqo. Dina ni ra gole mai vakacakacaka na neimami qase. Ia keimami sega ni yalolailai ka keimami tudei tu. Keimami marautaka tu ni keimami rawa ni bau wiliki me keimami kai vanua oqo. Au vakavinavinaka kina vei ira veimarama bale, veituraga bale na yasana 14 na noda vanua. Dau levu na gauna au dau raica tiko ni so era dau vosa, era tukuna ni qori kai Solomoni. Ia e sega ni dau vakayalolailaitaki au ya. Baleta ni au kila ni keda kece eda kai lomalagi kece. Dina ni da mai dui tu ena vuravura eda dui tu kina. Eda tu vata kece na gauna da lako mai kina ena vuravura. Sa vinaka, vinaka vakalevu. Naita, na veika o ni wasea mai ya, e dua na ulutaga bibi sara ga o ni wasea tiko ya, ena vanua o ni cavutu mai kina. Vuqa sara ga vei ira na nomuni qase, tukamuni beka, era gole mai ena nodra mai vakaitavitaki ira e Viti. Na kena caka na gaunisala, na tara ni wavu, na tei ni dovu, na tei ni vauvau. Vuqa na gauna vei keda beka na iTaukei na gauna nikua, eda sa dau guilecava na buno kei na oca kei na dredre era lako curuma o ira beka na tukamuni mai Solomoni, mai Vanuatu. Ko gole kina, au kila ni na tiki ni gauna oqo mo gusui keimami e Viti raraba ena vuku ni nomuni vakavinavinakataki na dui vanua kece o ni tu kina na gauna oqo. Vuqa vei kemuni ni tiko beka mai Ovalau, mai Levuka, mai Wainaloka. Au vakavinavinaka kina na tiki ni gauna oqo dua na marama keirau a vuli vata mai USP, sa tiko qo mai Niusiladi, o Vuniwai Eseta Tulavu, Mateiviti Tulavu. Gone ni Solomoni, gone ni Wainaloka. Ia na gauna oqo e sa dua vei ira na vakoroi ni vuku ka sa veivakatavulici tiko ena koronivuli na Saint John's College mai Okaladi. Ko gona ke vakarogo tiko mai qo o tinai tubuna, tamai tubuna, vakanakonako sara tiko vei kemudrau vakaveiwatini ena nomuni matataki tiko na veiwekani ena veivanua mai Solomoni kei Vanuatu. Ka bibi kina vei keda na iTaukei, ni da vakarorogo tiko mai na gauna nikua, me kakua ni tiko vei keda na rai beka ni veivakaduiduitaki, se na rai beka me da cavuta beka vakasabalia tu e so na vosa, me vaka o ni tukuna mai ya. Qori e gone ni Vanuatu, se qori e gone ni Solomoni, se qori e gone ni Idia. Dua na ka bibi vei keda me da veilomani. Me tiko na noda veikauwaitaki kei na veivakarokorokotaki. Vinaka vakalevu, Aliki. Dua tale na taro e gole tiko mai qo, me baleta na nomuni gole vata tu kei na turaga Prime Minister ena veivanua ena veiyasai vuravura, o ni dau gole vata tu kei koya. Na cava mada e na nodrau rai beka na nomuni tubutubu ena nomuni vodo tu na waqavuka, ka o ni matataka tu na nomuni tabana ni cakacaka mai na bilibara ki na loma ni waqavuka kei na veiyasai vuravura. Dua beka na ka o ni via vakamacalataka i kea, vakauasivi o rau na nomuni qase. Io, au vakaraitaka oti ni rau, au kila ni veigauna kece au vakaraitaka ena retio yaloyalo, se au taba mai niu tu mai vata kei na turaga Prime Minister na veiyasai vuravura gole kina. Au kila ni o rau dua na ka na nodrau na dokadoka tu. Rau kila ni nodrau vu ni cakacaka vakaukauwa, siwa, siga kei na bogi. So na gauna tadovu, so na gauna cakacaka vaka na kitchen. Mai oti kece ya. Dau levu na gauna au lesu mai au kila ni rau marau sara vakalevu. Baleta ni na itagede ni bula keitou tu kina. Sega vakadua ni vakayalolailaitaki keitou me keitou rawata na veika vinaka. Kevaka e sega beka na nodrau ivakasala, sega beka na nodrau veituberi ena yalodina mai vale, au kila ke sega ni rawa ni yacovi na itagede ni bula eda sa tu kina ena gauna oqo. Kau vakavinavinaka ni au kila ni na gauna tale ga oqo rau na sarava beka na veitarotarogi oqo. Rau na tabaka beka na lomaseredrau. Rau kila ni sa yaga na veika rau vakayacora. Sa vinaka, vinaka vakalevu Valiki. Me cava ga na, ena vuku ni nodrau vakarorogo tiko mai. Au kila na gusu i keimami tiko na vakarorogo tiko yani na nodaru veitalanoa oqo, me gole vei rau na vakavinavinaka ena nodrau liga ni veisusu, na dredre rau lako curuma, rau sega ni yalolailai. Me vaka sa vakavatukanataki tu nikua ena kena kilai vuravura taucoko kei na veiyasai Viti na nomuni veiqaravi Aliki. Keimami vakavinavinaka yani vakalevu vei kemuni ena vuku ni nomuni dau vosota. Ena vuku ga ni kena mai voleka ni mai tini na nodaru veitalanoa nikua, au nanuma Aliki e rawa ni wasea eso na veivakasalataki beka vei ira beka na itubutubu era lako curuma tiko na dredre na gauna nikua. So tale beka ga vei ira na itabagone era sega ni matata beka na nodra ilakolako. Dua beka na nomuni vosa ni veivakayaloqaqataki. Vinaka, vei keda ga na itabagone, na itubutubu dau ni veisusu. Au na tekivu tiko vei keda na itabagone, oti au na qai gole vei keda na itubutubu dau ni veisusu. Vei keda na itabagone, au kila ni usutu levu, na ilutu levu ni noda bula, ni noda rawa ka ena vuravura oqo, sa i koya na vakarorogo. Na Kalou e bulia mai me rua na daligada, me dua na gusuda, kena bale e dua vei rau e rua tiko me levu na kena cakacaka. Ko e dua tiko me lailai na kena cakacaka. Ke bale e rua tiko na daligada, da vakayagataka vakalevu na iyaragi a solia vei keda na Kalou. Baleta kevaka eda na vakarorogo, o kila sega wale ga ni vakarorogo, mo vakaturorogo. Dua na vosa ya, o tu vakadua, o sa qai vakarogoca na vosa era sega wale ga ni rau nomu itubutubu. Se dua wale ga e matua cake vei iko, ni tukuna vei iko e dua na ka mo vakayacora. Na vei keda na itabagone, da lako curuma tiko beka na dredre na gauna. So beka era na tukuna ni o sega ni rawata na nomu veitarogi. So beka era tukuna ni o tamata beci wavoki beka tu ga. So beka era tukuna ni tamata malumalumu. Ia au via tukuna vei keda na siga nikua ni sega ni dua vei ira na vosa tiko qori e kilai iko vakavinaka na Kalou duadua ga. Baleta o koya e kila vinaka na bula eda lako curuma. Ni da dina na veika lalai, au dua na ka au dau tutaka tu na loloma. Eratou dau kila vinaka na noqu veitinani, kila vinaka na noqu itubutubu. Au dau sega ni rawa vakadua niu dau tukuna na sega. E vinaka cake vei au me sega vei au na ka. O ira na dau mai kerekere vei au, au dau vinakata meu dau lomani ira, me ra vakacegu. E vinaka cake vei au meu qai vaqara na ka e baleti au se me baleta na ka noqu matavuvale. Ia, meu dau vakacegui ira rawa ga e liu na wekaqu era dau sotava tu na leqa. Vei keda tale ga na itabagone, au kila au na vosa tale tiko ga vei ira na veiwatini gone. Qo e dua na vanua dau laurai sara kina vakalevu na dredre. Vakauasivi tiko ni da se qai veikune, se qai tekivu me sucu beka, se qai tiko me vakataudumata e dua na gone ena loma ni vale. Qo na vanua e dau yaco kina vakalevu na dredre. E dua na ka e bibi me da dau veitalanoa vakalevu. Dua na ka au dau tukuna ni na dredre drau lako curuma vakaveiwatini, e sega tale ni dua e kila. Kemudrau tu rua ga, kena ibalebale na nomudrau cakacaka vakaukauwa, drau dinata na veitavi lalai kece. Vei keda na tabagone, da dinata na veitavi lalai kece eda vakaitavitaki keda kina, ena qai lai yaco me dua na ka levu. Kevaka e sega ni dua e raici iko, Se o nanuma ni sega ni dua e notice-taki iko ena ka o cakava. Mo nanuma tiko ena vuravura levu eda tu kina oqo, e dua ena sauma votu vei iko na nomu cakacaka vakaukaua. Vei keda na itubutubu, au vosa tale tu ga yani oqo, dina ni se tamata gone. Ia au na via vosa tale tu ga yani vei keda na itubutubu. Da kua vakadua ni da vakayarayarataki ira na luveda, dua na vosa bibi. Da kakua vakadua ni vakayarayarataki ira na luveda ena dua na ka era sega ni via cakava. Dau levu na gauna eda dau via lai vakatulewa tu ena nodra bula na luveda. Ia, da sega ni kila ni vakatulewa eda dau lai cakava tu ya, era sega ni taleitaka. E ka bibi ni da dabe vata kei ira, da veitalanoa mada e liu se cava era na vinakata. Vakauasivi tiko, tekivu tiko eda na yabaki vou e Viti, e levu na gone, e levu na itubutubu era na vinakata me vuniwai na luvedra, me qasenivuli na luvedra, e levu era vinakata me ra vuli pailate. Ia, dau levu na ka eda dau gadreva ni vaqori, e sega ni lomada tu na luveda, era dau qai laki tao koso, da dau qai vakataroga se cava e leqa. E a baleta sara ga na vuna ni da biuti ira e dua na vanua era sega ni taleitaka. E dodonu meda na veitalanoataka me ra gole na luveda, ra gole yani ena vuli torocake kei na veivanua tale eso, me ra marautaka tiko na nodra bula, vaka tale ga kina na noda veitokoni na itubutubu. Vei keda tale ga na itubutubu, se mani vakacava na draki ni bula eda tiko kina na gauna oqo, au sa vakadinadinataka mai, ke iko siwa tiko, se iko taravale tiko, katakata na siga iko teitei tiko, nanuma tiko, ena sega vakadua ni yali rawa, se na sega vakadua ni saumi rawa vei iko na veicakacaka iko cakava tiko qori. Dua na siga ena saumi votu vei iko. Ia, ena ka bibi meda na liaca ya, kevaka da vakatudeitaka tiko na noda bula ena vu ni Kalou eda qarava. Kila ni ka bibi na veitalanoa oqo, kau vakavinavinaka niu sega ni wasea na noqu bula meu dokadokataki au, se meu tukutukuni au. Au wasea na noqu bula me ka ni vuli vakalevu vei ira na itabagone, vei keda na itubutubu dauniveisusu, ena noda goleva yani na bula ena vuravura oqo. Sa dredre tiko mai na bula. Ena veika kece oqori eda na sega ni rawa ni tarova, ena gole ga mai. Sa ka bibi meda na cakacaka vakaukaua, da veiciqomi tiko. Vakauasivi tiko vei keda na itubutubu da vakaluveni yalewa. Dau levu na ka ra dau vakayacora na luveda yalewa, eda dau sega tu ni da dau ciqoma vakararaba. Dau levu na gauna laki yacova sara tu ga me ra sa dau biligi ena vu ni kena yaco koso na vuli, se yaco koso tu na bula vakagone yalewa. Oqo na veitalanoa dina. Kevaka eda na sega ni veitalanoataka, ena sega ni rawa ni da na veiwaseitaka vakamatavuvale. Ka sa rui bibi, au sa vakamamasu vei keda na itubutubu meda dau ciqoma na itagede ni bula cava ga era yacova na luveda. Se mani ra yaco koso na nodra ka ni vuli, se mani ra vakaoti koso, mo nanuma tiko ni dua na siga na tamata se na lewe ni vanua iko biliraka oqori ena yaga vei iko. Dau bolei tu vakalevu na bula nei Josefa na iVolatabu. Ratou biliraki koya na tacina, yaco mada ga lai volitaki, lai curu i valeniveivesu. Ia na ivakavuvuli ni nona bula dau boletaka tu. Yaco na gauna me dravuisiga o vuravura, qai dua na tamata qai tu cake, kedra maliwa kei vuravura, ra qai talevi koya na veimatanitu tani ni ra vaqara na veivuke. Na gone ga ka ra biliraka, na gone ga ka vesu, na gone ga ka ra tukuna ni sega ni dua na kena yaga, ra qai vuki vua na gone loqa kina na vuravura. E dua na parofita ena iVolatabu au dau boletaka tu na veika e dau tutaka. Baleta niu kila se mani vakacava na veika eda yacova, se mani vakacava, sega na sitiviketi, sega na degree, se sega na diploma, oqori na veika vakavuravura. Na ka e cakava na Kalou oqo ena sega ni rawa vakadua ni dua vei ira oqori ena tara. Sa totoka, totoka. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu, naita, na veika momona o ni wasea vei keimami nikua. Vuqa vei ira na vakarogo tiko mai qo, e tarai ira sara ga vakalevu na veika o ni wasea vei keimami nikua. Keimami, o sa na gusui keimami tiko yani ena neimami vakanuinui vinaka vei kemuni naita. Vei rau na veitinani e vale, vei rau na qase, na neimami vakavinavinaka yani ena vuku ni nodrau liga ni veisusu, vakatale ga kina vei na marama watimuni kei rau na gone e vale, vakanuinui vinaka tu ena ituvatuva e sa tu qo e matamuni. E tarai keimami na nomuni veiwasei, me vaka o ni vakamacalataka mai ya, o ni sega ni vinakata mo ni wasea, mo ni dokadoka kina se mo ni vakarogorogo kina na yacamuni, ia vei keimami na sarasara tiko yani, e sega sara ga ni vaya neimami rai, neimami taleitaka na nomuni vosa sara ga mai na vu ni yalomuni mai loma, o ni vakaraitaka mai na dredre o ni lako curuma, keimami na vuli tale ga kina ena vuku ni veika o ni sa mai rawata tu ena tikina gauna oqo. Ni mai vakacavara ga na nodaru veitalanoa, au kila ni tiko beka eso o ni na gadreva mo ni vakavinavinaka beka vei ira, vuqa tale ga vei ira era vakanuinui vinaka tiko mai qo na nodaru veitalanoa. Sa soli qo vei kemuni na gauna mo ni vakabula kina se vakavinavinaka vei ira na veiliga era tara na nomuni bula mai na nomu se cauravou lailai me yacova mai na tikina gauna oqo. E vinaka, na vakalevu. Taumada au vakavinavinaka vakalevu tale vei kemudou na vuku ni porokaramu oqo, na kena soli tu na veivakadonui. Meu bau mai wasea tu na bula eda lako curuma mai. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka taumada vei rau na noqu itubutubu. Joshua Sade kei Mereti Rabunu. Au kila ni kevaka drau qai sarava na veitarotarogi oqo, vakavinavinaka vakalevu. Io, vakavinavinaka ni solia vei kemudrau na Kalou na yalo sega ni sorosoro rawarawa. Sega vakadua ni dau vuki tani mai na leqa, e tu dau sotava matavuvale. Au kila ni sa tuvatuva tu ni Kalou kei na noda bula. Eda na tekivuna na ivola kece eda na vola me baleta na noda bula, ia na icavacava kece ni veika kece ena qai nona na Kalou. Kau vakavinavinaka kina vei rau na noqu itubutubu. Au tokaruataka tale ga, au vakavinavinaka na noqu koro ni vasu mai Burerua, Tailevu. Veivuke sara tale ga vakalevu ena noqu susugi cake mai. Au tu mai Vulinitui ena 5 na yabaki. Dau vanua toka ga ya, dau voleka toka vei au. Karua ga ni da taubale toka mai Vulinitui, Burerua, Tailevu. Au vakavinavinaka ena koro taucoko Burerua, vei kemuni na sema tiko mai. Eda bau lai kila toka na sagi lalabi, na veika kece kilai tani kina na koro mai Burerua. Era sa veivuke tale ga vakalevu ena noqu tuberi cake mai. Au sega tale ga ni au guilecava na vale ni cakacaka au lako curuma mai, na Communications Fiji Limited, Legend FM, Beat FM, FM 96, Radio Navutaraq, Radio Sargam, vakakina na FBC TV, FBC Sports. Vaka tale kina na veitabana ni kakaburaki kece ena FBC TV, na Bula FM, Radio Fiji One, Gold FM, vakakina na Today FM, Mirchi. Au vakavinavinaka vakalevu ni sega wale ga dua na ka e matalia kina o Viti ena gauna nikua, ni da sega wale tu ga ni veivukei o keda na kawa iTaukei, era bau veivuke tale tu ga o ira na wekada, o ira na tacida na Idia, na nodra dau soli vakasala vei keda ena noda bula ni veisiga. Au sega tale ga ni guilecava na newsroom ruarua mai FBC vakakina vei CFL, na vakalevu. OB, Drew Vukelagi, Vijay Narayan, Rita Narayan mai FBC, Indra, Edwin Nan, Jamie Toro. Au sega ni guilecava meu vakavinavinakataki ira. Samu Soqoyawa, Johnny Tomuse, Travis Chung, vakakina vei Vinal Raj. Era oqo era solia tu vei au na galala meu vakaraitaki au, meu vakatakila na talent e tu vei au. Na kena iotioti, au via taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na noqu tikotiko mai Newtown mai Nasinu. Au a tukuna tu mada e liu, sega na noqu koro. Ia au wilika tu na itikotiko mai noqu koro. Keimami cakacaka vata na veisiga kei na bogi. Keimami veirairai. Dina mada ga ni ra gole mai na neimami qase i liu. E so na gauna keimami sega ni dau yalolailai. Keimami cakacaka vata ena nodra tuberi o ira na neimami gone me ra yacova na veika vinaka. Au kila ni e dua na ivu levu ni veika au rawata, e mai na itikotiko sara au tiko kina. Au dau raici keimami na veisiga, na neimami veiyaloni vakaveitacini, vakaveitamani, vakaveiwekani. Veigauna kece, veivanua au dau lako kina, na vanua cakacaka au dau cakava. Sega vakadua ni dau yali vei au na noqu itikotiko mai Newtown ena siga. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara, Aliki. Au kila na vukui keimami kece na vakarorogo tiko yani nikua. So tale ga vei ira na veiwekani era na qai sema mai, ni sa na oti na nodaru veitarotarogi. Au vakavinavinaka sara vakalevu vei kemuni ena nomuni solia mai na nomuni gauna, vei iratou na nomuni itokani, vei ira kecekece na liga ni veitokoni vei kemuni. Keimami sa vakavinavinaka kece sara tiko yani vei ira kecekece sara. Au marautaka sara vakalevu, Aliki, na nomuni vosa veivakayaloqaqataki, me vaka au sa vakamacala oti yani e liu, keimami sa solia tu yani neimami vakanuinui vinaka ena itosotoso se na iqaiqai se na gaunisala sa tu qo e matamuni, vata kei rau na veitinani mai vale, kei rau na qase. Keimami sa vakavinavinaka kece sara tiko yani vei kemuni. Dua tale beka na gauna mai muri, keitou na qai veitaratara yani me qai mai dua tale na veitalanoa ena vuku ni tuvatuva o ni sa na vakamuria tiko na loma ni yabaki mai qo, kei na vula kei na veisiga sa tu qo e matada. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Vinaka. Isa, ni moce mada. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Ia, loloma sara ni vale.